'S e Buta Leòdhais an t-àite as fhaide gu tuath air na h-Eileanan Mòra is na h-Eileanan Siar. Seo far a bheil a' mhuir a' briseadh air an tìr an toiseach nuair a thig na Gàidhealaichean a-steach bhon Chuan Siar. Tha e coltach nach eil ach grèim gu math cugallach fiù 's aig eòin na mara air tìr, gun ghuth air mac an duine. Eadhon air latha gu ìre mhath ciùin, chithear gu soilleir cumhachd na mara is na gaoithe còmhla. Tha an taigh-solais ann airson stiùireadh a thoirt do dhaoine aig muir, gus seachain air na creagan. Ach tha daoine air a bhith ag obair agus a' cluich air tìr an seo fad bliadhnaichean mòra. An-diugh tha an club ball-coise agus an t-ionad spòrs aig cridhe na coimhearsnachd. Agus tha na muilnean-gaoithe an ath dhoras a' sealltainn neart is misneachd nan daoine ann a bhith a' cruthachadh beatha dhaibh fhèin ann an suidheachadh dùbhlanach. Coltach ri tòrr sgìrean eile air a' Ghàidhealtachd agus na h-Eileanan, 's ann le uachdarain prìobhaideach a bha an talamh seo fad ùine mhòr. Ach dh'atharraich sin gu tur ann an 2007, nuair a ghabh Urras Coimhearsnachd oighreachd Ghabhsainn thairis. Tha a' bhuidheann seo, a tha a' riochdachadh muinntir na sgìre fhèin, fhathast òg. Ach tha deannan luchd-obrach aca mar-thà, agus iad ag obair a-mach à bùth Lìosa, gus am faigh iad oifis ùr. Tha Kirsty NicIllFhinnein na h-oifigear Powerdown. Tha ise ag obair anns a' choimhearsnachd air dòighean gus cleachdadh de charbon a lùghdachadh. Tha i air margaidean a thòiseachadh san sgìre, far am bi muinntir an àite a' reic agus a' ceannach lusan is measan. Ach tha tòrr phròiseactan a bharrachd ann. Tha ranger aca cuideachd, cuideigin a bhios a' coimhead às dèidh dualchas nàdarra na sgìre, agus a bhios ag obair leis na sgoiltean cuideachd. Bidh an t-Urras a' brosnachadh sgoilearan gus am biadh aca fhèin fhàs. Ma ghabhas cleachdaidhean ùra tòiseachadh aig an aois òg seo, tha teans ann gun tig an latha nuair nach bi aig beatha ri siubhal cho fada. Tha sgìre an Urrais a' toirt a-steach pìos mòr taobh an iar-thuath Eilean Leòdhais, far a bheil barrachd dhaoine a' fuireach na àite sam bith eile air an dùthaich coltach ris. 'S e rathad fada a th' ann bho cheann gu ceann. Aig a' cheann a deas tha e a' coinneachadh ri Barabhas, far a bheil tuilleadh muilnean-gaoithe ag obair. Tha Gabhsann fhèin aig teis-meadhan na sgìre. Seo far a bheilear ag amas air oifis ùr airson an Urrais agus goireasan eile. Agus air ais shuas aig ceann a tuath, tha Port Nis. Seo far a bheil sealgairean ainmeil a' Ghuga a' dèanamh an t-slighe a Shùlaisgeir, feuch an glac iad cuid na bliadhna. 'S e fìor sheann chleachdadh a tha seo, a tha fhathast a' dol gu làidir san latha an-diugh. Agus tha e dìreach a' sealltainn a-rithist an ceangal làidir a th' aig muinntir an àite leis a' mhuir agus an tìr. 'S àbhaist dha na daoine seo a bhith a' coimhead às an dèidh fhèin. 'S e ceum gu math nàdarra ciallach a th' ann a bhith a' gabhail an fhearainn os làimh cuideachd.